A beisa kal nih kal thum lai in ah hih We Love Zomi Media pan mah in ah Kawlgam politic gamvai huih nunzia tawm khat kong gen a, tua tengah zong Kawlgam i khuahun huih nunzia pen Kawl hih ngongtat buluhte sangin ah Sente in ah, i gamveng Sente in ah len zaw hi. Tua hi tak ciangin ah NUG te in ah Sente kiangah a mai et ding sang un ah hih US le Europe gam, nitumna lam gamte hong mai et luat masak man un ah, Sente kiang, Sente in ah hih amau i sipuai investment teng Kawlgam ah teng a kem dingin ah PDF te le minam galkapte, tua ciang, tuate i kumpi ahi ding NUG in ah gam, Asian gam teng le a Sente zong India te zong legitimate a ngah theih nadingin ah Kawlgam ah amau i kumpi zum phut zo lo le a kinai pen India le Sen gam bek ah, gamgite bek ah phut hi leh amau Sente i muan theih dingah om ding hi napi in ah, tu in ah a tamzaw NUG minister tampi takte USA gam le Europe gam tengah hong om man un ah, a muan zawh loh man un ah tu laitakin ah Kawlgam huih nunzia hong kikhel in ah Sente in ah hih i deihloh mahmah, i lipkhap mahmah ngongtat buluhte tha hong piak zawk tak ciangin ah, i deih danin ah i tui lam sialna lamah tui hong luan lohna pen hih NUG kumpite in ah Sen gam Shweli cih khawng ahi kei le Lashio khawng ah sulau khit in ah MNDAA khawng tawh hong kipawl in ah tua tengah zum khawng hong in, tua ciang Kawlgam sung mun tuamtuam ah kisulaute khinte, Ochoi yan le yate hong le pat in ah hong control uh hi leh, SAC pen a nang mahmah hi napi in ah NUG makaite in ah Kawlgam tawh a kigamla mahmah mun le gamte ah hong bulphuh zaw in ah Kawlgam i khuahun a len mahmah hi Sente le India te hong mangngilh bawl khak uh tak ciangin ah i khuahunte i deih lamah hong pai loh lam pen i theihsa zong hih media pan kong gensa dungzui in ah tunung kal sung mahmah in ah NUG te Yayi Tamada pa in zong tua bangmah in ah amah i minister pih teng Kawlgam ah hong ciah un, Kawlgam ah a ki-uk theih nading hong ci pan phing in ah, tua bangin ah muhkholhnate hih We Love Zomi Media pan a beisa kal thum lai i muhkholhnate zong NUG kumpite in zong hong mu panpan suak in cin ahi zong amaute kipeisiam le Sente lungkimsak in ah Kawlte in ah neu lai na lai a i sin, a si gu siau ba lo, a nau gu le miau ci li na ci ka bia pen NUG ten tua pan hong zang hen la, Sen lamah, nisuahna lamah hong pai uh hen la, nitumna gam lamte pen lametna ciang bekin hong koih le a hoih ding napi in ah amau pen a nau gu siau ba lo, a si gu le miau ci ding cih ciang khat tawh hong leh pai uh tak ciangin ah i Nui u tawlanyi pen i deihzah in ah hong manlang lo ding tawh kibang ahihnate pen, weiphan tong ta chet ci in ah NUG te kimawhsak hi lo in ah a lampi hong khialh khak man un ah Sente in ah 2023 i theihsa tek mah banah, 1027 hong siseng hi ci 2023 October kha 27 a hong kipat leh tua ciang dutiya lai hong hihna ciang uh ah, Mogok ciang bang zong kiteng suk napi in ah tua ciang tha pia khin gegu napi in bang cia ton kik in ah tun TNLA te khawng ka kap nawn kei ding hi cih khawng hong hihna uh pen, bangbang le NUG te in ah a lampi uh pen nisuahna lamte i kim i nai a te priority a hong koih ding pen uh hih USA gam lam le Europe gam lamah NUG minister tampi tak hong om man un ah Asian gam teng le Sente i favor ngah kha lo tawh kibang in ah, a lipkhap huai mahmah ngongtat buluhte opportunity a pia zaw tawh kibang cih pen hih media pan i genkhol pen tu in ah amau NUG kumpite in zong hong phawk tawm uh tawh kibang in zong zekai pian ahi zongin ah tua pen Kawlgam nainganyi i tongtatna i weiphanna ci ni in ah tua hi in ah tu ditak bang i minam sungah hai cih kammal bel zang kei ni in ah a pilhuai het lo uh hon khat tu laitakin ah social media hong om ahi tak ciangin ah We Love Zomi in ah bangbang hi leh i mipite min om mah bangin ah Zomite a it ngiat kipawlna Zomi i langpan phial zong Zomi movement i deih kei phial zong in ah, Pu Zo Suan i hi a i beh i phung a kibang tektek i tak ciangin ah itna tawh tu nitakin ah thu hong gen ding ka hi hi. A masa in ah a kilunglut mahmah thu khat hong dawng ning in ah, media sungah zong a kigengen khat leh a hot mahmah thu khat ah bang hangin ah ZRA Eastern Command in ah SAC do lo hiam cih tua pen tua tawh ka thu hong pan ning. In ah hih thu kong gen ding ciang kei zong ZRA ah panmun nei khat le tua ciangin ah ground ah thu thei khat zong spokesperson zong hi lo in ah, ahi zongin ah Zomi Movement thapi a third party pan a supporter khat le media panmun len ka hihna ciang tawh hong gen ding ka hi a, a thu a tel khawk in ah gen khuan zong a nei ka hi kei. Ahi zongin ah hih media sungah social media thu kidongdong teng hih mun panin ah amaute tangin ah kei hih theih ciangciang tawh a masa in hong dawng masa ning in ah, bang hangin ah ZRA in ah SAC do lo hiam? SAC kideih lo hi, ahi zongin ah kipawlpih lo hi. Bang hangin kido lo hiam? A do loh manin ah ZRA in ah SAC a do loh manin ah pawlpih hi cite in ah na ngai un. Hi in ah tu laitakin ah ZRA le SAC kipawl hi cih a gen tam lakah masa in ah ka gen zel mah bang CNF te in ah hong maitai in ah amau tawh a kipawl zaw hi napi in ah ei mi PDA ahi zong, CDMC ahi zong in ah CDF Tonzang ahi zong, tua ciang PDF Zoland te ahi zong, tua ciang ZRA ahi zong hong uk nuam man un ah hong sutuah in ah ei le ei kitelkhialh na in ah CNF te in ah CJDC cih ah Chin State sungah a hiamtawi teng a kipawlkhop laitakin ah ZRA te pen ma a la tawh kipawl hi ci in ah hong khemna uh i up khak man a kigen hi in ah tuni dongin ah bangmah thu tel mel lo tengin ah ZRA te le SAC te kipawl hi ci in ah tam ginging in ah tua bek a taktakin ah sakhi tui nek in pan leng CNF te in ah ei mi teng ei Cimnuai pan a piang Pu Zo Suan teng pen hong uk nop man un, hong satkhap nop man a hong hi hi in ah tua dungzui in ah hiah Zoland panin ah zong SAC tawh kipawl hi. Fani zon sial ahi zong zon lohna ahi zongin ah media ah Zoland TV voite panin ah a tuamtuam bawl in ah audio te bawl in ah galkap tai hing thet kuku te zong palik tai te cih bang tawh hong hi in ah a taktakin hih tu laitakin ah tu mahmah Zoland OB makai kitel thakte sungah zong om ni in ah SAC te ZRA te pen kipawlna kipawl thei ding ding dinmun hi lo hi. Nung deuh in zong ZFU ah phuankhia a makai lianpi khat mipil mahmah khat tawh ka bil ngiat tawh ka kam ngiat tawh ka kihua. Bang hangin nang Zangkong ah om in Kawlgam ah sang kah in ah Kawlgam nainganzi thei mahmah in ah bang hangin ah Zoland Voice TV te in ah ZRA le SAC kipawl ding dinmun ahi het let lo pen bang hangin kipawl ci a gensak ni hiam ka cih leh kipawl bel kipawl thei kei mah in teh NCA letmat thu ci zong ken teh ahi zongin ah khut zatin nei uh hi SAC ten cih ciang tawh hong dawng pong mawk in ah tua bangah mipil misiam a makaipite lah hong gen lo napi in ah nautang bangmah theih lo hon khat Kawlgam ah sang kah khol lo Kawlgam in ah nganzi bahututa a nei lo Pasian nasem numei tawh pasal tawh hon khat in ah CNF te khemna zui in ah hih bangin ah SAC le ZRA kipawl hi cih pen zuak taktak in ah tu laitakin ah ZFU makai bul ah zong Seven Day khawng zong om ni in ah bang tawh kibang hiam cih leh leitungah voksa ne lo khempeuh Seven Day pawlpi hi i cih tawh a kibang hi. In ah SAC i a do lo khempeuh SAC tawh kipawl hi cih bek a haih vai mahmah khat hi in ah tua mah bangin ah leitungah voksa ne lo khempeuh SDA Seven Day Adventist pawlpi hi cih tawh a kibang hi. A nuihza khuai le a haih vai dan a kibang hi. In ah sanggam i Muslim te khamul te in ah voksa ne lo hi. Ahi hangin ah Seven Day te doctrine upna a pom hi tuan lo hi. Buddhist biakna sung le Hindu biakna sung zong voksa ne lo tampi tak om ding hi. Tua pen amau i cidamna le ahi zong ai ke khavai khat peuhpeuh tawh amau ne lo le ahi zong ah leitungah voksa ne lo khempeuh Seven Day hi uh teh i cih tawh kibang hi. Tuni in ah SAC a do lo mi tampi tak om hi, Kawlgam sungah om hi, Kawlgam khua om hi. Ahi hangin ah a do lo hangin ah a pawl hi peuhmah lo hi. Tuni in ah online ah Tonzang Lawmvai zong a tuamtuam a gente in ah leitungah thuman le thuzuau nih bek om hi. Thuman pen hih ngongtat buluhte a dote hi. Thuzuau pen a pawlpihte hi ci in ah nih bek om hi ci in ah a gen vanvan om hi. Hih bangin ah lungsim a neite pen hih SAC ma a la lungsim a neite hi, hi zaw in ah leitungah galpi khatna galpi nihna leitung tangthute i sim toh ciatciat ciat cian i uar a om hi. Kha thu ah Pasian adingin ah vantung gam le hell bek om in ah Pasian a umte vantung gam tung ding, a um lote hell gam tung ding. Tua pen kha thu hi. Ahi zong leitung thu ah pen a lai-ah cian i ki om thei lo mahmah hi naute. Laitan sangpi i kah kei le zong media mai khawngah thu i gen, a gen ngam huai loh zia tua hong gen nuam ing. Thu kan ding, lai sim ding, i sangkahnate tamaite hoih takah i sil leh, leitung galpi khatna, galpi nihna ka ben cian i uar ah na om hi. Tua i tak cian ah ei thu tawh kibang lo khempeuh tua ama ala tawh va kipawl hi va cih pen a hai va i zi i ta in zong thu, na zi na ta in ah na thu hong mat loh tak cian ah ama ala tawh kipawl hi ci lecin na zi na ta in za nuam het lo ding le hong lipkhap ding hi. Tua mah bangin ah, hih ZRA le SAC kipawl maw kipawl lo cih pen nena cih bang na SAC, voksa ne lo khempeuh Seven Day hi va cih tawh kibangin a hai vai dan le a hai vai dan tua tawh kinak bat lo mahmah hi. Tua i tak cian ah a kipawl lohna, Tua khit ciangin ah bang hangin do lo hiam? SAC va do hi leh ZRA in ama neih zah galvan thei hi. Ama neih zah galkap thei hi. Gentehna in ah Tonzang ah SAC te palik tawh a kigawm in ah 40, 50 om in tua pen CNF te in ah amah a kipawlpih gal hiamtawi, hiamtawi 48 tawh, mi 700 tawh, dollar million 1 tawh, dollar teng 10 tawh hong kap uh pen sa sa ai ai a amau tamzaw i tak ciang tua hong hih zaw hi. Ahi zongin ah tuni in ah gal khat i do ding leh tua bangin i galvan neih zah leh i galkap neih zah a ki-en hi in ah, ZRA in hih SAC Kawlgam a kilumlet zo zah khop ding in ah SAC a do nadingin ah galvan a neih zah uh thei, galkap a neih zah kithei i tak ciangin ah hihte do lehang mehna om ding maw om lo ding cih kithei i tak ciangin ah a kido lo hi. In ah i do loh hangin ah kipawl maw cih leng kipawlna om kikeuh lo hi. Hih zah a SAC kido pen in ah SAC pen amau le amau kumpi a kisim ahih tak ciangin ah amau neihsa Cimong tadinsate, Myanmar Alin tadinsate ah ZRA tawh ka kipawl uh hi, i itna, kilemna, kitheihsiamna, sa chun lua, MOU ka sai uh hi cih peuhmah leitung pian tawh khat vei zong mu nai lo i tak ciangin ah tuni in ah khangnote knowledge i neih kei leh zong thu i gen loh huai pen, ei le ei bangci ding ah i pil vai het loh lam a kitangko ko i hiam cih nop huai peuhmah hi. Tua i tak ciangin ah hih bangin ah ZRA in ah a galkap thaneih zah tawh do thei mah hi, va kap thei mah hi, tai ding hi. Tua hun tak ciangin ah mipite inn kihal ding a, mipite thah le mat thuak ding ahih tak ciangin ah va buluh thei, ahih kei va kap thei, va ambush thei, ahi hangin ah i galvan kikim lo, i galkap tha kikim lo i tak ciangin ah tua van a kikim lopi khat va hi leh kuan thuak ding hiam? En kap in va tai, amau kap in tai leh amau si lo ding hi. Ahi hangin ah kimnai a om mipite inn kihal ding a, mipite in sih lawh ding a, man lawh ding, mipi a it minam galkap ahih tak ciang tua hangin ah kap lo hi cih pen a phi pen hong kigensak ahi lo hangin ah kei third party le media khat hi, media nasem khat ka hihna tawh hong pulak nuam ing. Tua hi in ah bang hangin do lo? Tu in ah Tedim, tu ma deuh in ah Tedim pen PDF Zoland le a pawlte in ah hong kah, hong sim mai, miuh teng taipuai ci in ah hong lem loh tak ciangin ah sakhan teng taipuai ci. Tua teng ban ah sakhan teng taipuai i cih leh zong tua sakhan ah Zoland i galkapte va hong om sawh ding, a chi chah ding, tua tat suai ding in ah a om ding in tun tua sakhan panin zong a pipai sohkhua mate tua dan hi in ah. Tua leh tua Tedim kikap sungin ah bang om hiam cih leh a min hong gen kei ning in ah kimawh zonna hi lo in ah khat le khat kizahtakpih leh buaina a tawm ding cih i gen nopna hi in ah. En ZRA te in ah SAC a kap loh mun ah SAC tawh kipawl hi cih tawh gen la lian tun Tedim bang ah i kap tak ciangin ah Tedim kap ding in ah Zoland a commander a min hong gen kei ning in ah commander khat in ah hih dena ka cih mah bang ah Zoland te galvan neih le galkap neih zah pen Tedim nit chauh kuate tawh ki level zo lo, ki balance zo lo i tak ciang zo kei ni in ah, Tedim in thuak ding ahih tak ciang kei hih tengah kap ding in ah hih Tedim miuh teng sitsen puai ah sitsen hi ah kihel kei ning ci in ah Tonsim lamah na pai in Lamka ah ci mai ni, ZRA headquarter nangawn a na tung commander khat om, a min le a khua a thei sitset hi in ah hong gen lo ding hi. Ka cih ciangin ah zahtak piakna tawh kei Zoland i siatna hong gen ni lo, mipite phattuamna tua ZRA in bang hangin ah SAC do lo hiam cih kong gen nopna hi in ah. Tua hi in ah tun tua pa in ah Tedim kapna aman kap nuam lo ci amah le amah Tonsim lam pai in ah galkap 20, 30 tawh pai in ah Tedim kapna amah na kap lo pah. Ahi hangin ah ZFU in ah PDF Zoland in ah a ni biuha maw, maha biuha maw a siam loh manin ah hong do teitei in ah inn 30 maw 40 kikal kihal hi. Kihal khit tak ciangin ah galkapte i kin ciahna sakhan khat teng zo cih ciang kingah in ah kilungdampih hi. Ahi zongin ah Zoland in ah tua miuh teng taipuai miuh hong teuh lo in ah sakhan teng cin tua sakhan nangawn tu dong a tat suai lo in ah hong nung kik ciang Zoland zong tampi tak khat hon khat hong si hi. Tua banah inn 40 tang kihal in ah mipi neihsa tampi tak kisum hi. Tua in ah a teng zo lo ding veve do het kei leng tua Zoland a galkap tangval mipil misiam teng Generation Z te a si teng si lo het lo ding in ah Tedim a Thang Sing te pawl inn manpha inn hoih tampi tak kang lo ding in ah Tedim nuam taka lungmuang taka ki-om thei ding hi. Tua Tedim tua teng inn 40 tang kang in ah khangno Zoland galkap pawlkhatte hong nusiat sawnsawn in ah amah a lah Naypyidaw a kikhel tuan lo, Kawlgam kilumlet tuan lo i tak ciangin i metna le sukna tuat lehang Tedim miuh teng taipuai pen sakhan teng taipuai cia tun sakhan teng zo nawn lo, sakhan so a pia pai so khua i tak ciangin ah kua met zo mawk ding hiam? Zoland la sum Tedim nu le khuanu khuapate la sum i menna om lo. Tua pen ZRA ten kithei ei tak ciangin ah, SAC a kido lo hi. Do lo hang kipawl cih peuhmah om lo in ah, Kawlpi sungah tunin mipil misiam Zomite a tampi tak ki-om in ah, inn lam pualam ah pusuak in ah sandah piah lo hi. Tua ciangin ah galkap zong kap tuan lo, ahi hang SA deih maw deih lo, deih tuan lo hi. Tua hi tak ciangin ah tuni a kipan in ah, Zoland makaite zong, CDF Tonzang makai a tuamtuam, ZRA makai lamte zong i theihsiam ding in ah, ei tawh hong kipawl lo, ei banga ahi lo khempeuh i gal hi i cih leh pen tua pen ma a la banga ngongtat lungsim a paite hi a. Tua hi in ah ei lamah ei thu hong kitheih nadingin ah tua bangin ah kamkhauh le kamsiate tawh mi ko lo in ah ei galte nangawn huaisiam hi lehang tuni in ah politic pen a kisiam ah a kigualzo ding pan hi. Tua ciang Tedim miuh teng taih poi i sim pen i met maw i meh i supna tehkak lehang tawikhai ban khai lehang i supna lian tua, tua hangah ZRA in ah Tonzang hi leh Tedim hi leh SAC te kap lo, bang hang hiam cih leh mipihte it hi, mipihte khual hi. Tua khit tak ciangin ah, hun masa lai in ah Tedim ah Lawaka zum le Tama zum kihal hi. Tua zong khatvei gen ngei khin ing. Tun zong nung deuh in ah Zoland makaite zong hong gen mei lak pan in ah, thawa tai teng, phong vai teng pen, Zoland ten susia in ah, ai ke sola teng la in ah, bom mai ding in ah bawl cih khong gen hi. Ma a la i a tate i company zong hi kha mah ding hi, hi zong in ah tua thawa taite i suksiat manin kua sum hiam, ma a late innkuan in ah an ngawl nai lo kha ding hi. Ahi zongin ah buaina a ngah pen Tedim gam a om ei i Zomi i nu le pate le i u le i nau teng mah haksatna tuak hi. Tua hi tak ciangin ah hih Lawaka zumte, Tama zumte, tua ciang thawa taite pen ma a la i neihsa hi ngeingei lo in ah a kimnai a om tuate a nuntakpih nu le pa u le naute neihsa hi. Ma a la pen hong bei leh kumpi dang khat hong kah thei. Ahih kei leh NUG kumpi hong kah leh tua Tama zumte, Lawaka zumte le thawa taite pen NUG ta ding hi lel hi. Tua hi in ah en i suksiat manin ah kua na hiam cih leh tua galkap ngongtat buluhte na lo in ah, i Tedim Tonzang gam a om i mipihte a na na hi zaw hi. Tua ciangin ah i maisatte pen i khel ding hoih hi. Tuni in ah, ZRA zong hoih hi ka cih tuan kei a, ZRA zong thanemna om ding, PDF Zoland zong thanemna om ding. Ahi a i thanemnate khat le khat Zoland in ah ma a la a bul a longkhia ding a kithawi a tua principle tawh Zoland hong kiphutkhia leh ZRA te kipawl le kipawl lo hong awlmawh kei un la, tua na i focus ding hi, i principle hi, ma a la hong do lel leh tuni i minam sung kilemna hong om ding hi. Tua zah khat in ah ZRA supporter lam panin zong bangbang hi leh, hih teng panin zong hong thum ing, kei pen makaipi hi lo, kei tak ciang thu zong hong pia thei lo. Ahi zongin ah zukhamsa leh tua ciangin ah zankim zankhang in ah, Zoland te na ngap uh leh hong kuan un, ahih kei leh Zote hong pai un na ngap uh leh cihte pawl dan a, a pilvai het lo gamtatnate panin kidop ding thupi hi. Tua zah khat in ah ZRA lam a makaipite zong in ah, Zoland lam a makaipite in ah tua bangin ah supporter-te laitan nei a nei lo a, knowledge mel a nei lo, bahututa mel a nei lote a kitottot a kiselselnate pen Kawlte in ah ci daw a muh nge zi, nge daw a muh pa piau si cih dan in ah hih ci bangin ah kistelkhialhna a liante a neu theihtheih, a tawm theihtheih ding bawl in ah a neute pen a mangthang theithei ding in ah i hanciam ding tua pen tuni tak in ah hih We Love Zomi panin ah hong cial nuam ka hi hi. Bang hang hiam cih leh ei a pil taktak, pilna laitan sang nei ahite in zong, gentehna in ah Zoland bang zong Doctor PhD, politics side of PhD bang a ngah om in ah pil takpi zahtak hang. Ahi zong live khawng a mipi mai thu gen tak ciangin, thu gen tak ciangin a mai sel in ah hong gen vet se. Tua teng panin ah ZRA te in ah beng ek ah tur cing hi cih khawng hong gen khia te lah leh tua ciangin ah, hih Tonzang lawm bang hihna, Tonzang lawm hihna tawh ZRA la suak taktak a tha pia thei, PDF Zoland zong tha suak taktak a tha kipia thei hi community khat hi lel napi in ah Zoland tha piang nop luat man a Tonzang lawm USA phel dih sat khiam ding, kisuah hi cihte pawl khawng i cih lanlante khawng zong pen ngaihsun siam taktak hi lehang, tua bang lungsim i neihnate pen ngongtat buluhte lungsim a kikawpi tawh kibang hi. Tua hi in ah a kuakua in ah i kikapkap a, i kitottot a, hi lo pipi SAC tawh kipawl hi ci-a i kingawh ciang tua pen i kisiatnate hong khang hi. Tua ciang thu kantel taktak lehang tuni in ah, ZRA zong SAC a kap lohna pen a angtun hong gen khin hi. Tua khit tak ciang a kipawl loh lam zong a kipawl thei ding ahi ngeingei lo lam, gentehna in ah, ZFU lam pan ah ka zahtak mahmah khat thusia lo ciang gen ing, Momno Media a len Pu Thomas Awn Sian Mun tu kal sung teng Kawlgam thu new update hong bawl tak ciang ah i theih bang hi. Kachin State ah, Kachin gam ah Hih sanggam Rawangte in tenna Zadok, Putao, Sawhlaw, Chibui cih lama Pyithu Sit i cih leh Necha Saungtat i cih hih Rawangte gam hi pha deuh maw. Tuate taktakte pen tu laitak in ah KIA ten va tengin amau pen a hang pen SAC tawh kipawl ngiat. Tayawen ah nial theih lo official a kipawl ngiat. Tuate ei ve kipawl i cih maw. Tuate Sen tawh gamgi a omte hi. Tun tuate kipawl hi cihna Momno in ah hong update zah khat dingin ah ZRA le SAC kipawl hi ci a i lah theih ding evidence le ma nei zongin ah a video zong khat mahmah zong om lo maw. Hi in ah a kipawlte pen tua dan ah om pah sitset e. Tua hi tak ciangin ah tuni-in tua bang thu hi lopi tawh i kikoko a i kisiatsiat a tun Malaysia khawng ah numei nangawn kilai a om sangin ah tuni-in ah makaite ma a lah do dingah a kiphutkhia Zoland i hih leh tua bekbek do lel in ah i kim i pam ah ZRA te le kipawl maw kipawl kikol lawh lo le ki-awlmawh lo lel in ei sum numei nama sumkuang in a li khuat numei nama khuat a cih zah khat in ah khangnoite pauna ni. Eima bek SAC bekbek focus do lel le hang. Tuni in ah a tua tengah a kipawl takpi ZRA tengah a kipawl takpi hi phial dong kap nel kap lum ziau. Tua bangin pai le ahi lel ding hi in ah. A tun en a SAC i do sangah ei unau tengah ahi lo pipi ZRA te tua ci hi bengcing hi khawng peuh cin tua bengcing hi a ci khawng le gina lo hi a ci teng pen a tangthu kan tak leng khuasung tek a zong min a thupi sim mel khol loh teng. Tua ciang a Masala hun lai le galkap hun lai a kumpi lai vuan tan 8 ciang tan 10 ciang a zozo khol lo a khuamual kal lo khawng teng peuh media pausak in ah tua pen a taktak a ZF UPDF Zoland i maitang belmang an uh hi lel ei ve. PDF Zoland pen generation Z khangthak mipil misiam teng tawh a kiform ahih leh i media te ah uphuai thute pen tua bang a tawh niam pen BA degree a ngahte ahih kei master degree a ngahte in thu hong gen ko le. Tun Zoland Voice TV te ah media te ah thugente zong ahih kei leh Zoland hong gum a personal life hong khah teng pen a tangthu kan leng khua mite i a ludawk lo lo bawngcing siaucing a ganzawi bawh a paipai teng peuh i thugen teng live a nong khah uh tak ciang a Zoland cih a min ngaih mahmah a hoih mahmah khat pen tua tengah a bel na maitang uh belmang hong nuh lian hi. Tua zah khat in ah bang om hiam cih leh Zoland pen tha kipia mah hi. Zong hoih mei ma a lah kido nuam hi a kipat cil teng zong kei mahmah in zong hoih ka sak hi. Ahi zongin ah tun mi in ah zuau len hong cih nading a a makaite mahmah tampi tak pen a makaite sungah a tamzaw Tulsa pan a li le nga teng ahi zongin ah tua teng pan Malaysia pan Tonzang pan a teng hi ta leh Singapore a te UK lam a te in ah Pu Gen Pu ahi zong Pu Leng Tong ahi zong fek a khawng tawh tu hi lo teng tawh a biakna sia teng minam vai a kisai lopi zet a USA khawng pum mudah sak in ah thu hi lo teng tawh deihkaih in ah tua teng tawh fek a khawng tawh nong zat uh tak ciang mi in zuau thuman bekbek hong genpih leu cin tu ah tampi tak follower zong a nei le member zong tampi tak a nei pen tun thuman mah hi in ah nung a Tonzang hong CNF te hong pai tawh ma Mansuang lei ah Zoland galkapte le CNF te kimu in tua teng panin ah i hona om in tua teng panin ah Tonzang lamah hong pai suak un ah Tonzang hong su lo hi. Tua hun laitakin ah PDF Zoland in ah minam i gam na it hi leu cin hih Chinland te tawh no a kipawl lo neu hi leh tua teng na kham in ah hong ut kei lo zong na do khawm leu cin ZRA in zong a san a san a do leh tu laitakin ah Tonzang pen Chinland Council nuai ah tung lo ding hi. Tua tengah nong dal lo uh tak ciangin ah kei hiah Pasian in thei ding hi. Ka zuau ka phuah lo. Kei media khat ka hih tak ciangin ah We Love Zomi panin ah Indianapolis pan ahi zong Atlanta pan ahi zong tampi takin ah a Pu Thomas aw, We Love Zomi ah supporter ZRA Eastern Command supporter hong lut ding hi hong sum bangzah kila ding hiam, ahih kei huhna sum hong kipotpot ni in ah kum sum pen hong nungkhiat ning cih hong kidawm ngiat hong hopih tampi tak om hi. A hang in ah Kawlgam i it a i minam le i gam i it le hih Chinland Council te i khut nuai ah i gam i khuapite a tun ding le i mipihte tua nuai ah om ding dong kuamah a phal om lo ding. Tu-in ah Zoland ten tua nong khahkhiat uh tak ciang a dan a bel ZRA te gim pia ding dan in ah na kingaihsut dang tun Tonzang pen haksatna tampi tek nuai ah Tonzang khuapi khat dinmun enggayat tawh om zo nawn lo phial in zato nei om nawn lo, sang om nawn lo, a zumte zong kihong zo nawn lo a omna pen Zoland ten ah a Zoland in ah Tedim myo mah teng bek huam kha hiam, ahih kei Tonzang ciang hong huam zo lo hiam, Tonzang khuatual suak pan zong Zoland supporter tampi tak, Zoland a sihpih ngam tampi tak om napi in ah a Tonzang suahtak ding lak phal mahmah in ah CNF te hong paisak to in ah a ZRA te hemkhia ding ciangah a deih i le tun mipihte galtai in ah i khua pen vut le vai a suak hi. Tua hi tak ciangin ah tua mun panin ah Zoland thapia hon khat pen tua tak hong kiam hi. Tua pen a hang in ah tua bangmah in ah i minam itna a Kawlgam cihcih in ah hong phauh to. Tua khit tak ciangin ah tua Genpu le Lengtongte, Hai Cin Lian Pu cih mah a tuamtuam fak a khangte in ah makai teng pen no tuh tua kei a kipan Photoshop tawh bawl in ah ko la bangmah ci se lo, ka zi tawh ta no awlmawh se lo. No hun bei tha bei a gam tuamtuam pan a kikum in ah a lai at ding tawh, a lim bawl ding tawh, a video bawl ding tawh kikum in bawl in tua teng pen Pasian thu um taktak a, minam it taktak a, thu khinkhai taktak a, laitan ni a mitcim taktak te in ah tua fek a khawng Genpu a kipan kideih lo e, kining ahih tak ciangin ah tampi tak a Zoland support a a tawp kik om hi. In ah tua teng ka gen tak ciangin ah a nosiatna peuhmah hong ko vet lo hi. Ahi zong thuman thutak tawh Zoland ci a min ngaih mahmah khat Zuaulen hong kici lo in ah Zoland mah hi hong kici kik nadingin ah tua kipanin ah lobby dingin ah tua fek a khawng Genpu, Genpu, Zo Genpu a kipan, Pu Lengtong a kipan na fek a khawng khempeuh hong phiat uh la, hih Lai Siangtho Pasian thu tawh kituak takin ah Zoland hong mainawt in ah SAC hong do leu cin tua SAC na dona uh ah ZRA te SAC tawh a kipawl zong kap lum mang lel la, SAC khua Naypyidaw dong ah hong kap leu cin tua pen mipi voi a ngah mahmah ding hi na. Tun ah ka gen mun mahmah bangin ah Tonzang a kisul au in zong Tonzang ah SAC le ZRA te kipawl hi ci napi in ah ZRA te a hing a mat la om lo, a si a mat la om lo. In ah Tonzang ah kikap in ah ZRA te khat zong si lo hi, Zampi ah thum in hong nusia hi. Tua ciang Muallum lam ah hong nusiate zong theihsa hi. Tua khit tak ciangin ah nunga Mualkawi lam ah ki ambush zong ZRA te thum in hong nusia hi. Tuate khempeuh a si zahdah pen ZNTV in ah luang man, luang phamna sum a donsakna tua teng a kilangkhia hi. Tua hi tak ciangin ah i gal kidonate ah a kipawl het lo pipi khat pen i fund ngah nading le mi khem na pah phot a ZRA le SAC kipawl hi cih phot a CNF te nung i zuih a, CNF te kha hekhap i zuih tak ciangin ah tuni in ah mipi up, hong upna kiam ngiat. Tua ciang i fek a khawng a Pasian nasemte le a kisai lopi ZIUSA makaite zong a tuamtuamte kei bang zong mimal kuamah la ko ngei lo, tua dan a zahmawh kammalte zong kuamah mah mimal ko ngei lo napi in ah nong bawl uh tak ciangin ah a lamdang pi e maw, kei la heh khol lo, kei la kizong kisuang lo, kikau nei sung sia lo, bang hang hiam cih leh Pasian thu um khat kei ciah ken fek a khawng la zang lo. Tua ciang kuamah la hong gen sia lo, kuamah lim la bawl sia lo. A hiang no na bawl sia no, tua teng tawh lungkim lo ciang mipi i thapiakna pen na ngahna uh kiam cih tak a kiam. Tua Tedim mansuang a na kimuh a laite tua ciangin ah tua Tedim miu teng tai puai vai a mipi a khual man a commander pa cihte khawng a tuamtuamte i et tak ciangin ah tuni in ah tua Malaysia khawng a i supporter te a kilai lai khaknate zong tuate hang mah hi. Tua ciangin ah thuman thutak kan in ah genkhia ni. Generation Z ci in ah khangthak pilna siamna a nei teng tawh kiphutkhia i hih ciangin ah i media te ah zong pilna siamna a nei pau, Mangpau, Kawlpau, Kawllai a siamte mah a thu gensak ni, tangko khiasak ni. Hua teng a lawi nungzui peuh, gan nungzui peuh le a Kawlgam khawng a tansawm khawng a phulet zo lote lawmlawm mah a Zoland thu gen khawng le ZRA gen sia a Zoland thapia khawng a a neih lawmlawm tak ciangin ah tua pen i kipawlna i maitang belmang hong nuh bek tham lo in ah i vang hong kiamsak mahmah hi. Tua ciangin ah ZRA Eastern Command ei zong We Love Zomi a OB a makai teng in ah personally ta le hih kipawlna Facebook page panin ah mi gensiatna, mi Kawlte kam kawm leng mi khanehsa ahi zong, teyawsa ahi zong i at loh mah bangin ah ei Zoland panin a makaipite, media len PR nasemte zong tua media, kipawlna media te le ei personal panin ah ei thu i ci tei ta zong ah makai panmun bul ah om sam hi tak ciangin ah mi kipawlna le mimalte teyawsa le khanehsa at kei bawng leng kilawm mahmah ding hi. Tua bangin ah makai panmun bul ah om napi in ah mi a el a, mi a zahpihpihte pen a nungzuite, tunin a nungzuite zong muantak het lo hi. Tui bel sungah tui a dim loh ciang kilok a, tui a dim ciang kilok thei nawn lo hi. A kilok nading mun om lo hi. Tua bang a minam makai a om, Zoland makai a, makaipi laka kihel a, mi thu, mi kipawlna thu le mimal thu hoih lohna a gengen, a tangkoko, pastor pa, pastor nu a kipan mi kipawlna teng a zahpihpih teng pen tui bel sungah tui a dim lo teng hi. Pilna laitan, Lai Siangtho tawh degree a ngah hangin ama Lai Siangtho sangkahna hih Kawlgam politic naingan yi a khen cin bahu tu ta teng thei lo hi, sin kha lo hi, mi hehpih huai mahmah hi. Tui bel sungah tui a dim dinga a koih zo lote hi. Tua zah khat in ah ZRA sung Ahi zong We Love Zomi sung ahi zongin ah, Zoland sung ahi zongin ah, makai panmun bulte, tua banga mi thu peuh a gengen a, mi zahpihna peuh a gengente pen a pek khat khai lo lo teng mah hi pah lel hi. Mipi cingte in ah, tuibel sungah a dim a neite in ah, mi thu at man lo in ah, ama kipawlna a hoihna le ama i muhna mipi phattuam nadingin ah a gen ding bei lo ding hi. Tunin ken zong mipil misiam khat le mipi cing khat le mihau khat ka hi lo hangin ah, mimal thu ka gen man hun ding om lo hi. Ka gen nop hun zong om phial ta leh, amau bangin gen hi leng, mi hoih lohna khat gen hi leng, Kawlte paunak ah, ခွေးရူးနဲ့ ခွေးခေါင်းကိုက်ရင် ခွေးခေါင်းနာတယ် ci mah. Uihai le uipil kikei leh, uihai in a haina uipil lawh i ciah, uipil ten uihai kei ngei lo hi. Tua ciangin ah mi thu khat peuh, mimal thanemna khat peuh le mi kipawlna khat peuh a ko a, a el a, a zahpihte pen uihai bangte hi. Mi in hong thuk kik kei leh nang pen uihai bangah hong kisim ahih tak ciang hong kithuk kik lo hi lel hi. Tua ahih tak ciangin ah, tua ciang i media te zong i zat leh, tua bangin ah mipil misiam laitan nei, Kawl lai Kawl pau a siam sitset a tel, i siam kei dongin ah a tel sitset zote, mi kanglaite a theite tawh mah tawh i media te build up in, i kipawlnate build up leng, tua leh i Zomi sungah kilepna hong om thei ding hi. Tua ciangin ah gentehna in ah, tu laitak Kawlgam bang, a nai penpen ah Tonzang bang gen ni. Dena kong ci mah bang ah, NUG in ah, hia Naypyidaw ahih kei leh Mandalay Zangkong ah အစိုးရရုံး hong saih zawh masiah, tuni in ah a dang ah i sold out hangin ah khiatna om vetvet lo. In ah tun gentehna Tonzang bang ki sold out in, May kha ki sold out. In ah bana sum teng kila in, tua bana sum teng pen ma a lah sum na sak mawkmawk khak uh leh, Tonzang khuanu khuapate in ah khua-ul khuaza tawh a thaluh uh a, a khol sum uh seh thum suah seh nih a pha nak ding ei ve. Tua teng pen Chinland Council in ah a nai a om teng teng 10,000 a bal ding pen Chinland Council te a suahsakna teng 3,000 la hi ci-in ah, Tonzang khua kipuah nadin kizang maw, sangte zatote kumpi zumte a ran nadin maw kizang maw ci leh, kizat tuak khol lo in ah, mumung nangawn in tua teng a zek kha tam kithei lo in ah, hia Khalkha lam ten a na lamang uh hi ta. Tua pen i theih dingin ah, a ZRA le in ah hong do mah dingin ah, ahih kei leh Zoland le, Zoland ahi zongin ah, a tuamtuam te in hih Tedim khawng zong la zo mah leng, hia tengah Naypyidaw te a ki sold out masiah in ah a phattuamna om lo, i sum print nading set koi tengah, ahih kei leh NUG in ah koi teng panin ah ei hong theng ding, i vai ding, i zing vai ding khempeuh a om thei nai lo cih tak ciangin ah do lo ding a kici lo in ah, D-Day cih dan thakhat a i do khop ding. Tua ahih kei leh NUG in ah Kawlgam ah khuapi lian khat ah, Mandalay bang hong teng dingin ah, tua tengah NUG kumpi in ah zum hong phut ding, tua teng bangin ah kithuza dingin ah, i ban ding teng tua teng bangin ah sum hong khak ding, a sangin teng tua bangah le ding cih bangin ah, tua bangah kipai ding. Tu-in ah ei a pen kimakhelh tawh kibangin ah, i makhelh nop hangin ah, koimah i bul ding om lo, i bal ding om lo, i kizoppih ding om lo i tak ciangin ah, tua teng tawh hih ciang a kitung hi ta. In ah Tonzang bang khuapi dinmun a om lo. Tedim pen tu-in ah hi lingleng thei lai maw, Tedim pen. Ahi zongin ah hih Tedim khawng tengin ah, Tonzang khawng teng leng kimet zaw ding maw, kimet zaw lo ding. Tonzang pen May kha ma ciangciangin ah mipi bangzah teng hiam, May kha khit mipi bangzah in bel hiam. Tua tawh i tehkal tu Tedim nangawn zong nungin ah, a kisim manin ah Zangkong khawng Kawlpi khawng ah galtai ki-om lai veve hi. Bang tawh met ding hiam? Galkapna နည်းဗျူဟာ le မဟာဗျူဟာ om in ah, tua tegel hoih takin i soihsiam tak ciangin ah kilawhcing pan ding hi. Tua hi ciangin ah tuni in ah hih ei a diakdiakin ah Zoland le ZRA le supporter kikal ah thei taktak leng i buai nading khat zong om lo hi. Zoland in zong i principle ahi SAC bek mah bulphuh in ah thu i gen le zong SAC bangci le nawkkhia zo ding hiam? SAC bangci le thanem ding hiam? Bangci le bul lot khiat zawh ding hiam? Bangci le nit chau kul la khia zo ding? Ahih kei bangci le Naypyidaw ah SAC te, ma a la te that lom zo ding hiam? Tunin hih ka gen kawmin ah ken mipite tungah kong thum maw, thu bel hong pia thei keng in ah, mi sih ciangah a nuam lakah kei Thomas Tuang Pa lo hi. SAC galkapte a sih ciang zong kei nuam lo hi. Zoland PDF galkapte hong nusiat ciang nakpi takin ah khangno Zomite sungah, Zosuan Zotate sungah mipil misiam tampi takte lakah a pil deuh, a siam deuhte in ah hong nusia i tak ciang dah ngah mah hi. Tua zah khat in ah ZRA pan Zogam tangvalte hong sih tak ciang, hong nusiat uh tak ciang nakpi takin dah hi. Bang hang hiam cih leh mi bangin ah ei ci tam lo kawmkal ah ei le ei kido in ah i sih tak ciang dah mahmah hi. Tua zah khat in ah CDF Tonzangte zong khat peuhpeuh galkapte hong hih leh, U Zosuan mei, Zosuan Zotate mei, hua Thantlang lam khawng, Khalkha lam khawng ah sih dan sin in ah hong sih uh tak ciang na dah mahmah hi. I sanggam hi, i laigui zong hi. I lawm hi bek lo, i laigui zong hi. Dah mahmah hi. Tua ciang SAC te galkapte a sih ciang zong dah hi. Bang hang hiam cih leh amau nu le pa, u le nau nei hi, zi le ta nei hi. Amau pen si leh ka nu, amau si hangin ah ka dah hi. Ei pawlkhat ten ek lei za suak hi ci a, a nuam a, a awng awng zong, kei tua dan a awng zong, mihing le Pasian thu um khat ka hih ciang. Amaute pen a zi a ta vak nading, a nu a pa vak nadingin ah, sila nungta a, ana thuak lah a, kim le pam a nang le kei dan a, mite thu, mite late thei lo a galkap a sem uh hi in ah. Si taktak le ka nuam ding pen mah a la le, bu chok su wen ci khoi a nuai a, sawm ahi zong 20 ciangciang teng si le nuam pan ni hi. Tua lo teng pen a si uh hangin ah, kei nangawn si leng zong ni khat ni ciang si ding, kei si ciang a nuam zong om thei mai, kei si ciang pawi bawl zong om thei mai. Ahi ciang mihing khat le Pasian thu um khat ka hihna tawh, mi ahi ciangin ah, mah a la galkapte a si ciang zong ka lungnuam lo hi, ka dah hi. Zoland khangnote zong hong nusiat ciang ka dah hi. CDF Tonzang khangnote hong nusiat ciang zong i sanggam mah hi dah hi. ZRA le Zogam tangvalte hong nusiat ciang zong dah hi. Tua hi tak ciangin ah, itna kibang hi. Mi si ciang nuam lawmlawm pen Pasian thu tawh zong kituak lo hi. Mihing vai zo hi. Ahi zongin ah, mi si ciang a nuam ding liangin ah, Zoland ahi zongin ah, ZRA le supporter te zong, CDF Tonzang, CDM, CDF zongin ah, tua bangin ah, tualniam lungsimte nei kei ni. Tuni in ah, ana thuak lah a, galkap a semte pen, mah a la suksa penpen, ama sawlna hang a tua bangin ah, amaute ahi zongin ah, amaute ek lei za a suah manin ah, Kawlgam hong kikhel lo ding hi. Mah a la hong sih kei ta ngiat le, Kawlgam hong kikhel lo ding, Sente na tua hong pi. Tua hi tak ciangin ah, mi sih ciang a ek lei za suak in ah, a lungdam lawmlawmte zong, bang, makai a i neih ciangin ah, nautangte pen hih bangah i kitot ding mah hi. Tua ahih manin ah, tuni in ah, i ma ciat khuat leng ZRA le in zong, minam it a, Tedim Tonzang gam Cikhate, Khaikamte, mi khut nuai a tua Chinland Council, 2008 thu, pingpei thukhun sangin ah, a hoih lo zaw tham, CNF te bekbek i bu ciah nading thukhun a kideih lo hi in ah, ZRA le in zong ama khuat in ah Tedim Tonzang ah CNF te bek a do hi leh do kha zo mahmah ding hi. In ah, tuate kido in ah, ZRA le in zong ama khuat lel a, Zoland zong SAC mah khuat lel in ah, i muh bangbang SAC tawh kipawl le kap lel le, mite kipawl uh teh SAC tawh liak cih bang kikoko sesa in ah, a kipawl takpi, a kipawl takpite kap lel in ah, a mi tawh bang tawh kap pai lel in ah, a kipawl lo pipi khong kipawl uh teh tawh liakte cih khong a, ai ke Zomi Pyu Saw Htee, Zomi Bawmah cih khong a, i kikoko sesa in ah, sal i hih leh, kipawl tawh kipawl, a kipawl dah leh SAC tawh kap lum, ZRA le a pawl le tawh kap lum lel zaw in ah, media khong pan a numei sia bangin ah kikoko kei zaw le hang. Tua leh, hia Malay khong a khuamial lak a lamdung a i mi sate kilailai lo ding hi. Tua hi ciangin ah, ahi theih liai nak leh, thugen tuakte zong ko media a semte tung hong puak uh la gen ni in ah, khat le khat, Zoland te na ngap uh leh hong kuan cihte zong khawlbawl ni. Tua ciangin ah, Zote na ngap uh leh hong kuan cihte zong zang nawn peuhmah kei ni, unau khat hi hang. In ah, nidang a mailam ah i thugen zom to ni in ah. Tua tak khat in ah, Zoland lam panin ah zong, a makai panmun bulte zong fek a khawng panin ah, i fek a khawng teng i supporter te kiang pan ah khiatsak mai ni. Pasian thu na up leh, tua ciang mi muan mi suan ding na ut leh khiatsak lel in, tuate na zat lai sio. Fek a khawng gen pu, a khawngte pu Lengtongte, a tuamtuamte, pu Zo gen pute na zat lai sio. Pasian thu tawh la kituak kei, Pasian la thupha hong pia ken, Pasian la awi la kai ken cin. Mi hon khat in hong sihpih ngam hang, damdam in ah hong support pen kiam hamtang ding hi. Bang hang hiam cih leh, min zang lo a, min dang khat tawh leh man dang khat i suan tuk dong guktanna hi khin ta hi in ah. Tua bang tawh thupha kingah peuhmah lo ding hi. In ah, nong kokote in ah, bangmah lah gilkialna lah kithuak lo, cidam na, cinat lah kinat lawh lo napi in ah, no gim lua leh na kipawlna hong kiamkiam hi. Tua hi tak ciangin ah, bangbang hi leh, ei a teng mainawt le hang, tuni in ah kitot kiselna tawm mahmah ding i Zomi sungah maw. Tua hi ciangin ah, SAC do dingte hong thukimpih mahmah hong do un, no, ni biuha, maha biuha te tawh, Generation Z te tawh, pilna siamna a neite tawh a kiform a pai tak ciangin ah, hong hanciam un. Hih ZRA le a do lote in zong i gal hiam kikim lo hi, do le hang i mipi in ah thuak hi, i ni lo teng i sum zaw ding hi. Hia Naypyidaw te, Mandalay te, Zangkong te kisul out masiah, ei Tedim Tonzang hong kisul out pen tawh i ocho hi hian dei a, i sangte, i zatote a le theih nadingin ah en nei nai lo hiang. Sanggam Zakhaite bang ahih leh Sel lam le Kawlkum bit a khak hang, India lam amau Bangladesh tawh thuat bang nei uh hi. En tua bang nei lo hiang. I cih man hi in ah, a do lo khempeuh in zong a kipawl hi peuhmah lo hi. Den a kong cih mah bangin ah, tuni in ah pampa mukpau kidop huai mahmah hi. In ah, mah a lah a do lo khempeuh a pawl ci leng, Dena ka cih mah banah voksa ne lo khempeuh Seven Day va ci lecin mi in ah hong su thei phial ding, taya hong su thei phial, ei kei leh mental illness khawng ah hong kipuak thei ding hi. Tua mah bangin ah leitungah a piang thei le a piang thei lo thute ngaihsun ding hi. Leitungah betmalai wada zong om hi. Tua kha thu a dingin ah betmalai wada a om lo hangin ah leitungah tamaite hong ngaihsun kei un, na sin lai na thei kei zongin ah thu kan un, thu thei lopi in ah online khawngah laibu hal, laibu bal cih khawng le puan khawng nin bung a pai cih khawng a tuamtuamte pen ei le ei pilvang het lo i hih lam pen a kicawng ngiang a suak hi a. Tuni in ah hih leitungah betmalai wada, ciani wada cih khawng pen a na om lo mahmah hi in ah, en i deih kei le ei deih lo thei, hua lam i pawlnop kei le ei a lai a om thei, kikainawi thei, ei kei le a do lo a dong ki-om thei, tua bangin ah ki-om hi. Khuadak zek ding hi hang. Tuni in ah online ah i kitotna, i kiselna a tampi tak pen thutel lo teng, a thutelte lah a maitang laka zong online thu gen ngam lo, ei kei le thu thei mahmah ZRA le SAC kipawl thei hethet lo ding, ZRA le SAC kipawl ding senin ah ZRA a qualify lo lam thei napi in ah, a man gen het lo, a nuai a nautangte bangmah thei lo teng kipawl hi ci-in ah, hih saksak napi in ah koi mah san khat peuhmah a thau a tha ding khat zong a om lopi pen tua ban hi. Tua ciangin ah i media te zat le zong mite bangin ah media thu i gensak ding le zong gentehna in ah mi a lan phiu thawng ah i mat le zong nungah Chin Brotherhood te in ah hong gensak pah man, taizin mu a sen khawng zang ding e, bu mu sen khawng, bu ci sen khawng zang ding in ah, tua ciangin ah media khawng ah zong thu i gen ding le thu niam pen in ah Zomi sungah kipawlna lian mahmahte i hih tak ciangin ah thu gen dingte pen a tawm pen Kawlgam a masala hun ei kei le galkapte hun bek in ah BA ciangciang khat a sim khat Kawlgam ah sang kah ngei tun, Kawlgam ah la sang kah ngei lo, Kawlkam le Kawl laitak bingawn tampi tak nan nan sasat a thei khol lo. A Kawl a theite na mawn zong Kawlgam sungah tua dan a Taiyindate, Kachinte, Kachinte cin tua Rawangte le Kachin KIA le tua Rawangte a kilamdanna khawng thei lopi khat a, hian in ah ZRA te khawng peuh tawh mawk tehkak cih khawng tua bang tawh i hih ni a nua teng tawh mumal mel nei lo in ah, teltum teng mel nei lo in ah, i omna kipawlna khawngah Kawlgam ah naingan hi vai ah i lawm khawng, i kipawlna, i khua kipawlna pawlpi teng i buaisakna pen thu kan cial lo hi a. Tua ciang makai lamte zong thu a telte zong i media te le i supporter te in ah online ah amau personal le a zat tak ciangin ah a thugente a source man maw man lo, koi teng panin la la hiam cihte kan telsak huai hi. Tua teng i theih tak ciang i minam sungah kilemna hong pan. Tu laitakin ah Pasian nasem pastor hon khat le pastor numei zong pasal ahi zong bangmah thei lo, leitung kipawlnate kivaipuak ziate pen Lai Siangtho sang a kahnate uh a thin kha lo. Lai Siangtho sang kahnate zong a minthang lo a nei khol lo hiam thei lo in ah, leitung history tamaite ahi zong a tuamtuamte limtakin na sin lo ahi tak ciangin ah uphuai maw uphuai lo thei lo, Facebook tengah thu hi lo teng Pasian nasem in a pin zuau thu teng share kei in a, tua pu gen pute i zuau le mikona teng pen a share pen pastor numei maw pasal maw hon khat om in a, i Zomite tua sungah tui kikia e maw. Tua hi in a, tuni in a bang om ding hiam cih leh, ZRA makaite zong, Zoland makaite zong ei i ma tek a khuat ding hiam? SAC bullot dingte zong SAC mah hong bullot lel un. ZRA te hong lunghimawh kei un, a kipawl lo pipi hong kipawlsak nawn kei un. ZRA te zong support a hih leh tua Zoland te na ngap uh leng kuan, Zote hong kuan cihte pawlte tawh ei Zogam ah zingkhua hong vak lo dei tak ciangin a, ei ma tek ah ei a te, Tedim, Tonzang, Cikha gamte le Khaikangte ah, Chinland Council te zong hong hih lo in a, hun khat peuhpeuh ciangin a ei le ei ki-uk theihna, autonomous cih kupai piathan khuan i ngah theih nadingin a, tua bangin a en party ei zongin a, minam galkap ei zongin a, ei san tek ah kiha, i kihuh zawh kei le zong kigensa lo ding, kinawngkaisak lo ding. SAC tawh kipawl maw kipawl lo cihte buaipih lo ding in a, SAC a mudah ten do ngiat ding, CNF a duhdah mudah ten do ding. Tua tengah SAC te tawh i kidona, ZRA in a na pawlpi a i thah khak le zong, sawm a za a sih le zong, tua pen ei SAC mudah a kap i ciah amau kipawl kha a sih le zong, tua pen phamawh lo. Tua zah khat in a CNF a do ding ten zong do ding, CNF tawh a kipawl kha i sanggam i laigui zong om le zong, tuate pen awlmawh nawn lo ding, kikoko nawn lo ding, CNF te deih lo a i dona le amau pawlpih teng zong i kap zawh le kap zan ding a hanciam ding tua hi zaw. CNF te a hawlkhia ding Zogam ah ei zingvai en i hawm theih ding a hanciam ding. SAC deih lo teng zong SAC a mit lan nading a hanciam ding tua hi leh ei kikal ah i buai ding om lo tun, buai loh nading teng a numei sia bang a numei te khawng mah zong a thu thei lo pipi a nong han uh tak cianga thei lo lo mahmah na uh tak ciang a hang bekin thei taktak leng i han nading om lo, i tupna pen kibang lo i tak cianga i kitalsik khak nading om kikeuh lo. SAC lam manawh ding le CNF lam, Chinland Council lam manawh a Tedim Tonzang gam ah ei le ei kupai o chok khon ya di ta i ngah theih nadinga a kihanciam ding hi na, Zoland te i ngimna hong tangtung le zong ZRA le supporter te Tedim Tonzang a i mipi i milip buh hampha ding. Tua ciangin ZRA te ngimna hong tangtung ei le ei kupai o chok khon ya di ta khatin om leng dong, tua Zoland supporter i nu le pa u le nau Tedim Tonzang gam a khempeuh hampha ding le le kawm a siat nading om i tol. Khatin ana ngah in tua teng khempeuh a langlam ah amah pawlpih lo khempeuh that cih pen tu laitaka Kim Jong Un, North Korea pa, North Korea kumpipa te, tua ciangin Russia kumpipa Putin te i tua ciang ma ala te lan sin hi. Tua i ciangin tu laitakin ngaihsutna hoih kong piang lo pa Tonzang a dong pawlkhat te lotmiau ne mi hi ci, lotmiau ne mi a a suakta gam a ma ala in thu nei nawn lo le Tedim khawng a te nong ma ala khut nuai om sang delh to ziahziah in Tonzang a dim a hai in kituan to le tua pen thuman hi ding ahi zongin tuni in Mung Mung in zong ZRA tawh kipawl a a up teng pen gal a mu lai tak ciang amah ukna sungah mi tawm bek om hi. A taktakin Mung Mung pen a gen thei ten na gen un, pil in cim taktak hi le amah a langbawlte na a lawm ahih na dia si ung dingin kuamah gamsia lo, kuamah mansia lo dingin va zol bawl dingin sum hau teng amah lau a tai teng amah lawm hoih suahsak le amah pen politics siam mipil micim hi pan ding hi. Tua hi tak ciang tuni in mailam ah Zoland ten zong hih ong langbawl i sakte zong ei lam ah ong om theih ni thuman thutak Pasian thu tawh kituakin fake account ahi Satan nasep teng maw gen pua kipan leng tong e tong lo e, a tuamtuam teng i phiat siang zawh masiah mipi muanna ngah lo ding, lawhcing lo ngiat ding maw, zuau phuahna zuau tatna tawh. Tua zah khat in ZRA le supporter ten zong min ei lam ah mi sanggam Zote Zoland te va ko sese ko lo, ei pai a pai ding sum tampipi support dingin i tupna i tun zawh ding tua thupi. Tua hi tak ciangin tuni in Pasian thu um Zosuan Zotate vive unau khat tek hi a, i tupna kibang lo hi, i kitaih i kitalsik nading mahmah om lo hi. Ma ala tawh kipawl cia kingawh nading mahmah a bul a bal a teti a thauhsa ding mat theih ding om lo in i bawl tawm le galkap nautang bawngcing sen pawlkhat media i gensak ciang bek hin tua lo a yoh ti a om a, mi a te dan a bu mu ta yin mu a sente thugen peuhmah tawh om ngei lo in i sanggam CNF te in CJDC a kipawl lai in ei le ei sanggam pa Kim Tuang te zong sanggam pa Cin Sian Sum te te a tuamtuam ei le ei hong sutuah in ei le ei kitu dingin ei le ei kilai dingin nang dingin ei le ei lei a puk dingin tua laitak amau Tedim Tonzang gam ah amau lai hauhte hong sinsak dingin amau kipimuhnate hong suaksak ding, amau i khut nuai hong koih ding cih teng tawh ngimna biakna vai hong leitung lam ah tua tawh hong hihsak hi ciangin tuni in Malaysia a omte zong, Europe a omte zong, USA a omte kitawngtawng kei ni. Makaite zong makai hi leh ei tawh kisai lo mite i thu khawng, mi kipawlna thu khawng zuau phuak in ahi zongin zuau phuak in phuak mi thanemna teng le mi kipawlna thanemna, mimal thanemna teng pen i media ahi zongin ei personal Facebook te i post pen pek khat i khai loh lam a kicawng ngiangia hi lel in ei kipawlna hoihna bekbek le i supporter te thangah nadingin thu gen in ma ala do sawm ni. Tua ciang ZRA le supporter Zomi movement a kalsuante hi le zong tua ei tawh kithutuak lote va koko le va kilailai ding le va challenge len ding hi kei in ei thapiakte thu tawh la tawh sum le pai tawh a lawhcin nading le Zogam zingvai Zogam ah Zomite man a hawm theih nadingin tua tengah i thate suk in kipumkhat in ei le ei kitukalh lon kalsuan ni ci-in tuni takin Kawlgam ah NUG te kalsuan dan a sigu siau ka lo a nau gu le miau ci yen ci hong kilehbulh khakna hang ahi zongin tua ciangin ZRA ten bang hangin SA do lo hiam, bang hangin a do lo hangin a kipawl loh lamte pen Seven Day te voksa ne lo khempeuh Seven Day ahi lohna tawh kizui in kong gen ciatnate zong kitel dingin lamen ing. Tua khit tak ciangin mun khempeuh ah numei zong pasal ahi zong kikapkap se lo in eima tek khuat in SAC do dingte do in tua ciang Zogam zingvai Zomite a hawm theih dingin Tedim Tonzang gam Cikha gam ah a hanciamte hanciam lel in deih loh pen in i masuan ah i sanggam i laigui zomte i galte a na panpih ta ngial a le zong kap lel in tua ban ah tam le lai tawh kitawngtawng nawn kei ni. Fake account khempeuh phiat masiah Pasian thupha sang kei ni. Mipite in hong muang lo ding hi ci tawh tuni We Love Zomi Media pan hong gen hi in mailam ah a sau vei lo in Chin le Zomi cih Kawlkam tawh documental dingin tangthu a ciapteh dingin gen sawm ning. Tua khit ciangin i i Zomite mailam ding thu tampi takte i kilem i kithutuah nading zong hanciam in a gen to lai ni in ah, mipil misiam tampi takte in ah zong i maite sel lo in ah mipite phattuam nading gen ni. Kipawlna a thak i phot le zong mi kipawlna a omsate dem nading ah a phuan hi kei in ah, mipite phattuam nading in ah a phuan i hih ding zong thupi mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah kitot kiselna, kichallenge nate khiam in ah tuni in ah We Love Zomi Media panin ah ZRA supporter te le PDF Zoland supporter te, CDF Tonzang supporter te i kitot nading neng cik khat zong om lo, i tupna kibang lo ciangin ah, i tupna tek ah pai le hang kitot nading om lo hi. Kikaipansak in khat le khat kimawhsaknate le zuauphuahnate khiam to le hang tuni in ah Malaysia khawng a mite lamdung ah kilai lo ding hi. Tua ahih manin ah kitot kiselnate khiam ni. Bangbang hi leh eima tek khuat peuh le hang tuni in ah Zoland te zong na mau hong tun zawh le Kawlgam buppi hong phatuam le Zomite in kiphattuampih, ZRA ta zong hong tangtung le Zomite mah in kiphatuam ding hi. ZRA te hong gualzawh tak ciang Zoland supporter te i sup nading om tuan lo, Zoland te hong gualzawh ciang ZRA te i sup nading om tuan lo hi. Tua bangin ah ei i gualzawhna tak ciang ah ei hong thapia lote i gawt bawl a i hih zawh le lah North Korea te kumpipa Kim Jong Un te mah a bang ding hi pai hi. Tua hi tak ciang ah thute khinkhai ni. I laitante in a cin kei leng thu gen dah mai ni, thu tel lopi in ah social media khawng ah kipawlna khat le khat i kimawhko tak ciangin ah ei le ei pek khat khai lo lam kithei lo mahmah hi. Tua ciang Kawlgam thu kan zek ni, minam thu kan zek ni, minam dangte thu zong thei zek ni ci-in ah tuni tua teng tawh We Love Zomi Media pan hong hopih ning. Mimal kim in ah a za ngai khempeuh le a ngai lai ding khempeuh in ah hong na share sak un la, genkhialh om leh Jesu min tawh kimaisak ni. I Zomi sungah ki-it kilemna ding Topa in hong hisak ta hen. Nakpi takin ka lungdam.